Ua yus tus pem no qhov nqaij npua pem no kub kiag. Kwv tij phooj ywg nrog peb noj nqaij qaib ci lauj. Nqaij qaib ci, nqaij npua ci, nqaij npua tsawg zog deb. Lam ntau zog tiag mas. Puas muaj leej twg muaj tawv nyuj? Muab cov tawv nyuj tuaj hlawv kiag cov ncaig ko es coj mus xia twb mas haus npias mas thiaj li ib qig npias them ho tawv nyuj na. Cov tawv muaj ncaig kawg yom. Ui, noog puas tas noog coob kawg tab muab rauv taws noog khiav tas. Plaub tug qaib, ob tshais nqaij npua xwb. Lawv tsis muaj yom. Leej tug leej tug tiag mas thiaj ib plab ci. Yos qua. No cov taws no ib tug ntoo. Hav zoov mab mem tshaj plaws nyob qhov no na. Cov kuam pias no txi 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 kuam pias na. Lawv tuaj ib zaug lawv muab 60 txheeb. 60 txheeb no txaus lawv ib leeg ib los npias. Twb tsis tau txaus thiab yom. Thiab tuaj tom qab thiab ne. Tuaj ob leeg ntxiv, cuaj leeg, tso mas 90 txheeb. Khab siav ub daj rhuv xwb. Thaum zoo no mas tsis xav kom muaj neeg tuaj, xav kom yus. Haus npias xwb tsis muaj tsi kiag na ntag. Xav tias hnub no muaj nyiaj ntau nej yuav tus, peb sawv daws yuav tus. Tsis muaj kis na. Tsis muaj dib, ntxawm tsw koj puas tshuav dib? Tsis tshuav kiag. Tau qhov dib xyaw thiab ne. Yog tus ko 30 yom. 30 ces yuav 1500 mas. Txaus. Qhov 1300. Es luab no li. Tsis tau npias tsis tau cawv. Tsis tau npias tsis tau, npias cawv tsis tau. Ces peb tuaj yog yus tus npua ces txhob teev kiag, yog kwv yuav qhov nyiaj ces yog mas muab yog qhov nyiaj coj yuav cawv. Nkag nram ncaj si ua koj. Tus 30 qhov tiag mas peb coj tuaj kuaj tim no. Ib leeg rab riam nyias siav nyias hlais nyias. Na, zoo no tiag. Leej twg nam tsev muaj dib mas nqa tuaj. Tsis muaj las. Tsis muaj dib xyaw. Ntawm teb muaj no ne. Plaub qho. Qhia mus deb. Tsis coj muag tod, coob npias nkaus. Yog tsis muab cov wb pleev ci liab ploog daj rhuv lawv ci. Toj siab no pom muaj teem wb qhov twg lawm. Koj pom ntawd daj rhuv ces teem wb los. Neb tus muab kua txob, kua txob, muab kua txob los rau saum nplooj. Rau saum nplooj. Qe ib qho rau saum nplooj. Plaub tug. Thiab tas. Tes poj niam lwj ho yom, yuav muab lus yas los rau mob, mob ceg tej mas lawv Mob siab hlo ntag, hais tham txog ncaws npoov los mas Kom tag. Zaum li mam looj nkawd mam maj rau ib txee ntawm no. Cia diav sab pem sab nrad. Me yim ib tsim tau ntag. Zaum los zaum, tuav los sawv. Phab npias puas pem muaj pem no na. Npias xa no, tus tshuav li, tus tshuav ib kiag no. Thov kiag mas lub pem ko los thiab, kiag pem ko thiab. Los tsuas tej tseem xav deb deb thiab na, tseem yuav tau leej twg na. Los, tsuas leej tus kev leej tus mus. Tso nkauj rau leej twg lub, tso kom muaj tshaj plaws los kom lawv zos tim thoob ntsej tas. Zos, los mas cas tav no tsis pub twg los. Muab lub ko dua, ob peb leeg zaum. Zaum tsuas, diav ib tawv, ob peb tus los no thiab. No peb cov pem no zaum, zaum. Rau tsav los ne, mas teeb tus ram ko, ram pob. Ua twj ywm, twj ywm. Ua no, hais rau cov kwv tij tos pem ub tuaj thiab, peb cov nam zos thiab. Hnub no kuj li 9:30 thiab, nej sawv daws kuj tuaj nrog peb koom thiab. Peb tsis muaj dab tsi kiag, peb lam muab ob poom npias txhob xav cas peb haus sawv daws lom zem lawm. Peb ib yam li npaj kuj tsis tau zoo them thiab, tej tuaj los twb tsis cuag li hais ntawd, nej ua siab ntev ntawd. Peb ua ib teg tim ko tuaj tso peb mam haus npias lawm.